Nos por bisa ku e aña eskolar ku a kaba di pasa tras di lomba a bai hopi bon pa fada. Nos ta tin hopi charla ku a ser duna di tur e topikonan ku nos ta papia riba dje pa loke ta adikshon i salud mental a bai hopi bon. Klaro na tur skol bo ta topa diferente kaso. Tur kasonan ku nos ta nota tambe semper nos ta avisá na skolnan kiko ta e kosnan ku ta hala nos atenshon, sea ta di un mucha òf un aktitut, algu ku ta hasi un tiki ban bisa sospechoso di un mucha semper nos ta nos ta nota esei, nos ta geef an. Ta keda na skol e ora pa sigui ku e proseso si. Di nos banda nos por bisa ku pa loke ta droga tabata tin mas o menos un 75 charla, esei ta mas o menos entre 800 ku 1000 mucha ku a risibí e informashon aki a base di e petishon di skol. Dus fada traha riba petishon, anto nos por bisa ku pa loke ta droga esaki ta e amount ku a di mucha ku a risibí informashon pa loke ta droga. I di 1000 mucha ki kuantu di nan por konstatá ku ta den un situashon, sea nan ta usando òf nan mayor ta usando? Bo sa, esei ta varia pasobra ku hopi bia a nos ta djis duna e charla i despues di nan nos tarea ta kaba unda nos ta bai. Manera mi a geef an, nos ta nota si. Atrobe, esaki no ta pasa na tur skol, e no ta pasa na sierto skolnan, pero si e uso serka e muchanan ta presente. Dus bo ta bo ta hasi preguntanan den klas, bo ta wak dedenan ta bai laira. Es mas, nos por hasta bisa edatnan hopi mas chikito tambe ku esei, pasobra ora ku nos ta bai duna den kleuter, muchanan ta kuminsá na 4 aña. Anto e ora einan tambe di nan bo ta kuminsá wak e dedenan ta bai haltu pa loke ta uso di alkohòl, por ehèmpel. Òf sea ku nan a mishi ku un sigaria. Ke men esakinan tambe ta droganan ku di un edat hopi chikitu e muchanan ta wòrdu introdusí na dje i hopi bes, mayoria biaha, i mi ta para tras di esaki, ta bini for di kas. Pasobra hopi bes dor di hasi pregunta, esaki ta e kontesto ku bo ta haña mas serka un mama òf serka un oma, un opa, un tata. I hopi biaha bo ta wak ku e influensia ta rònt di nan mes na kas.